Saluton, spektaro, ni estas la Lunuloj, mi estas Liviro. Kaj mi estas Fratulino. Kaj ni ludas pli. Do, kion ni faras hodiaŭ? Mi pensas, ke eble mi kreos pli da lokojn por aĉeti mapoj. Sed kiu bezonas mapon? Neniu bezonas mapon, Liviro. Ah, vi pravas. Kiu volas havi mapon? Gasto 1584. Okej. Ĉu li ne havas telefonon? Rettelefonon? Verŝajne ne, la ludo estas malnova. Okej. Ni devas havi pli da gastojn, Liviro. Kion ni povas konstrui? Vi povas aĉeti... Oh, kio estas la vorto? Liviro serĉas vortojn. Anoncojn. Anoncojn? Anoncojn. Oh! Vi povas aĉeti tiujn. Tio helpos. La domo, en kiu Banŝio iame vivis, ĝi rompis. Oh, ne. Tio estas la domo, ĉu ne? Ĉu mi jam havas tion? Mi pensas, ke ne. Mi pensas ne. Okej, ni konstruu. Do faru tion. Kaj ĝi povas iri... Ne. Ne. Kie? Ah, la montetoj. Ne ŝatas la montetojn. Kio pri montojn? Montojn? Sed mi pensas, ke ni ne havas montojn. Sed pri kion vi pensas? Pri montoj. Mi tre ŝatas. En la vera mondo. Ĉu vi parolas pri la vera mondo? Ne, mi parolas pri montoj, kiuj ne ekzistas en la ludo, sed se ili ekzistas, kion vi pensas pri ili? Ili estas malfacilaj. Sed vi, en via koro. Mi ne ŝatas ilin? Ne. Vi jam diris, ke vi ŝatas montojn. En la vera mondo mi ŝatas montojn, jes. Mi klopodas esti malfacila. Okej, Liviro. Alta. Ah. Okej. Kaj promenejoj, hupidu. Kiom alta tio estas? 11, kaj ĝi devas iri al 10. Okej. Bup. Bup. Okej. Bup, bup, bup. Okej. Oh, malprava koloro. Sed ĉu ĝi estas preta? Tio estas la demando. Preta? Vi devas nomi ĝin. Ah, la nomo! Momente, mi volas meti bankojn? Benkojn? Seĝojn. Seĝojn. Benkojn. Okej, ĉu vi pretas por la nomon? Okej. La nomo estas Statika Ĉielo. Statika Ĉielo? Statika Ĉielo. Ĉar la frazo, mi ne memoras la frazon fakte, sed ĝi estas proksima al "la ĉielo estis la koloro de statiko, aŭ ion similan, en tre faman libron, kiu mi tre ŝatas. Ĉu vi memoras tiun libron, Retelino? Verŝajne, sed mi ne memoras la statikan ĉielon en la libro. Ĉu ĝi estas la unua libro de sinjoro William Gibson? Eble ne lia unua libro, sed ĝi estas Neuromancer. Ah, okej. Kaj tio estas kiberpunka libro. Kaj kiberpunko estas la vorto de la tago. Kiberpunko. Jes. Kaj kio estas kiberpunko? Kiberpunko, alinome retpunko aŭ bitpunko, estas subspeco de sciencfikcio. Sciencfikcio? Kreita en la 80-aj jaroj de la 20-a jarcento. Ĝia nomo devenas de vortoj kibernetiko kaj punko. Fablo de kiberpunka verkoj fariĝas en socio de proksima futuro, en medio de alta tekniko, informa teknologio, biotekniko. Ĝi montras altnivelan teknologian kaj sciencon kun iom paneo aŭ radikala ŝanĝo en la societodoro. Societordo, ne societodoro. Ho. La odoro de sosico. Ĝi ŝanĝis. Kaj mi tre ŝatas kiberpunkaj libroj kaj muziko, kiu estas simila al tiu stilo ankaŭ. Oh. Mi ŝatas. Jes, mi ne scias la vorton por la muziko, sed mi komprenas. Mi havas demandon. Jes. La filmo, en kiu la roboto volas mortigi John Connor aŭ Sarah Connor. Ah, jes. Tre fama. Finigilo. Jes, mi supozas. Terminator. Ĉu tio estas kiberpunka? Mi dirus jes. Jes. Kun vojaĝo tra tempo. Jes. La plejparto de tiaj filmoj ne estas en kiberpunka societo, ĝi estas en nuna societo, sed la estoneco, de kiu la finigisto devenis, estas kiberpunka, mi dirus. Okej. Eble alia vorto ekzistas por tiu, ĉar kiberpunka societo havas homojn, multajn homojn, kaj komercojn, kaj Komercojn, jes. tion alian. Sed en tiu La vivo daŭras. Nur robotoj kaj milito ekzistas, kaj verŝajne alia vorto ekzistas por tiu stilo. Sed mi ne konas ĝin. Okej. Sed ĝi ankaŭ venas el la 80-oj. Jes. Okej. Ĉu vi aĉetis anoncojn? Ne, ĉu vi volas? Jes, tiu, okej, kreskos pli da. Okej, vi volas paroli al la popolo. Jes. Ah, mi ne povas skribi ion ajn. Vi ne povas skribi? Ne, ĝi nur okazas. Mi ne komprenas. Oh, mi anticipis, ke eble mi povus skribi "Venu al mia parko", bla, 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 bla. Okej. Sed mi ne povas. Ne. Ĉu vi ankoraŭ volas? Jes, aĉetu pli, kial ne? Okej. Mi devas ŝanĝi ĉi tion, ĉar mi pensas, ke mi ne vere bezonas pli da butikojn. Okej. Ĉar mi pensas, ke por havi pli da gastojn, mi devas havi pli da rajdojn. Do tio estas nova. Kio estas tio? Ĝi iras al la plej supra loko kaj turnas, kaj tiam ĝi falas! Rapide. Okej. Sonas bona. Kie mi povas meti tion? La egaj lokoj mi volas uzi por egaj rajdoj. Do mi volas meti tion en eta loko, sed... Kio pri tie, apud la aliajn turojn? La tura lando. Jes. Okej. Tio funkcias. Ĝi estas alta. Okej. Oh, kie ĝi estas? Tie. Okej. Do nun ni konstruas la promenejojn. Okej. Pensu. Mi devas pensi pri kie mi havas bonan lokon. Mi supozas, ke tio funkcios. Kaj tio, ĝi estos longa, sed ĝi estos okej. Okej, promenejoj. Kaj mi devas rigardi la altecon. 17 al 10, okej. Malsupren. Suben. Al la vojo. Oh! Ĉu ĝi funkcios? Mi pensas, ke ne. Ne, verŝajne ne. Ho ne. Vi pravas. Ah! Okej. Vi devas turni. Okej, mi faros tion. Mi pensas, ke tio ne vere funkcios ankaŭ. Ĉu ne? Kaj turnu denove? Jes. Sed ĝi aspektas tute... Mi ne volas tion! Okej. Bup. Okej. Bona. Ĝi funkcias. Bona. Vi faris ĝin. Okej. Ah, ĝi estas do malbela. Okej. Kaj la elirejo devas fari ion similan, mi pensas. Aŭ eble mi povas iri tie. Ah, okej. Okej. Jes, mi povas rigardi la altecon. Du. Oh. Ho ne. Ho ne. Estas okej. Mi povas fari tion. Okej. Bup. Tiel funkcios, mi pensas. Do bela. Do bela. Ah, do bela. Ĉu vi pensas, ke tiel ili perdiĝas? Eble. Okej, ĝi bezonas novan. Kaj ĝi devas malfermi. Okej. Nova tempo. Okej. Ĝi estas La falo de heroo ĉefrolulo. Ĉef? Ĉefrolulo. Rolulo. Jes. Ĉu vi memoras heroo ĉefrolulo? Ne. Ĝi estis la nomo de ĉefrolulo de alia kiberpunka libro, tre faman. Oh. Ĝi estis ŝerca nomo, sed ĝi vere estis la nomo de la ĉefrolulo. Ĉu Retulino povas memori? Kio estas la libro? Kiu skribis la libron? Mi ne memoras, sed la nomo de la libro estas Neĝkolapso. Oh, li. Ĉu vi memoras nun? Ne. Mi memoras tiun, kiu liveris picojn. Jes. Rapide. Jes. Lia nomo estis heroo ĉefrolulo. Oh! Yeah. Oh! Oh! Okej. Kaj ni haltos ĉi tie. Oh, Danke pro via respektado. Kaj ĝis renkonto. Tio estas enigmo. Adiaŭ!